Одлуката на Обштина Газибаба за разрешување на директорот на Основното училиште 25. мај во Сингелич ги револтираше жителите кои излегоа на протест. Жителите го прашуваат градоначалникот на Обштина Газибаба зошто не објавил конкурс за избор на нов директор, туку го разрешил Фадил Муртезани за да го назначи Ибе Мустафа за вршител на должност со мандат од 6 месеци. На банорт, јас сам веќе нук да та лејојна. Се нук мундат, мангес ме и сонам чи до 22 dhe ora 4 me prunet dikon tjetër. Neve protestojmë se drejtorin sot e kanë shkarkue pa pytjen e prindve të Hasanbegit. Ne këtë drejtor që 8 vete kemi këtu. Jo se pse bashkëpunojmë, pse jeton me neve këtu, po ka punu njëri, që këtë janë prind këtu prezent, si cëli në thotit dishka që nuk ka punu ndash për arsim, ndash për mirëmbajtjen e shkollës. Fadil Murtezani otide vë učilishtetë, veli deka ne može da ja razbere odlukata na gradonačalnikot. Në mëngjes, ajmë informoj se unë jam për ty, kam besim, ke menaxhuar shkollën mirë, shkolla është avancuar. Në 12 ora ka pat takim, me ka pat takim kryetari i komunës, nuk e di, ndërsa ka ora 4 e ka ndryshuar vendimin për shkarkimin dhe emrimin e ushtruesve të tyre. Me ligjen e ri nuk ka ushtrues të tyre sepse nuk ka mandate të kufizuar të drejtorëve. Во училиштето 25. мај денеска беше и министерот за образование Арбер Адеми, кој рече дека ја поддржал направената работа од страна на директорот и дека утре директорот и градоначалникот Борис Георгиевски ќе се сретнат повторно за да се избегнат евентуалните недоразбирања. Мендој гјат дитес Несерме, кретари и комунас са башку ме дрейторин Фадил Муртезани, та реализојна një takim dhe ato keshkuptime eventualet të cilet kam dodur gjatë ditës djeshme të evitohen të nesërme. Aq më tepër, kur shkolla 25 maj në Hasanbeg ka shënuar njësër suksesesh dhe se menaxhmenti i cili ka sjellur suksese shkollës ku edhe drejton, duhet të inkurajohet. Адеми вели дека според новиот закон за назначувањето на директорите одлучува училишниот совет и нивниот предлог треба да го усвои градоначалникот во рокот 10 дена. ТВ21 се обиде да контактира со градоначалникот на Газибаба, но тој беше недостапен.